The chief of the army staff went there. The chief of the joint staff also went there. And we don't have any higher military rank in the joint as a joint chief. And they can do nothing. And so far as the reports and whatever news we can get indicated very clearly, crystal clear, that things became upside down. Whatever report we are getting from the valley, I prefer to believe that 90% are fake or something upside down or something ultra report. The Karbi people are not aware, so we are not able to collect that data and present it to the government. So many women have been raped by security forces in Karbi also. Karbi women, they have been raped and killed. Some of the families have already been killed and destroyed. So we are all against them. Ilitum non arlela pen itum itum ke mite abirudhi itum ke kian kali alam itum phanta RSS bongo sena tumsi ka व्यवहार lo ki use lo alam itum phanta mite itum aka break a tribe itum phan ako used to see mite itum phanta la son thot pisung thuji pisung na pisung eno Kamlang lo ni ko overheating kita belum पढ़ेनो हरो बहुत शुक्रिया गुजारिश हूँ मैं सिर्फ एक दो बात कहना चाहता हूँ आज हम एक पता हो कि यहाँ पे क्यों बैठे हैं आप सबको पता होगा प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया आप सबको पता है एक परिवार में कौन कौन मेंबर रहते हैं माँ पिताजी रहते हैं भाई बहन रहते हैं बड़ा भाई छोटा भाई सब रहते हैं कि नहीं रहते हैं ना मणिपुर में भी ठीक उसी तरह मणिपुर स्टेट भी उसी तरह एक परिवार है वहाँ का बड़ा भाई कौन है चीफ मिनिस्टर बीरेन सिंह जी वहाँ का माता पिताजी कौन है नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी है कि नहीं जब परिवार में बच्चे लोग को माँ पिताजी और बड़ों लोग से अगर इक्वल ट्रीटमेंट नहीं मिलता है तो क्या होता है प्रॉब्लम होता है कि नहीं बहुत प्रॉब्लम होता है ठीक उसी तरह मणिपुर में भी ये प्रॉब्लम हो रहा है बीरेन सिंह जी मणिपुर का सबसे बड़ा भाई वो अपना छोटा भाई लोग को एक चीज नहीं दे रहा है क्या आपने कभी सुना है बीरेन सिंह जी एक समुदाय का रिलीफ कैंप जाके दूसरे समुदाय के रिलीफ कैंप में विजिट नहीं करते आपको पता है ना आपको सोशल मीडिया में भी आपने देखा होगा एक समुदाय के लोगों को उसको ऑफिस में बुला के मीटिंग कराता है लेकिन दूसरे समुदाय लोगों को मीटिंग कराने के लिए बुलाता नहीं है बात तक नहीं करता है आपने देखा है ना किसने देखा है हाथ उठाए is there in Manipur. The few days, in the coming days, it might be in the state of Assam. Karbi, Dima Assam, MCs, Nagaland, Mizoram, so on. It will continue. Until and unless we do not stand united and fight against those atrocities towards the tribal people. Over to keep brothers and sisters, they will stand strong. The Karbi brothers and the Demasas, Ringma, Nagas, every tribe will stand together to fight those atrocities against us. And I assure, being there in Karbi Anglong, we made majority as a Karbi, but we love our Cook brothers, Ringma brothers, Naga brothers, and Hasis brothers, any tribal brothers who are suffering here in Karbi Anglong, even or in the state of Assam. So, today we are here to restore peace in Manipur. There should not be any fight against the Mongolian brothers in future again. So this message has to reach out and the entire Northeast and the whole of India globally. And I also condemn the Prime Minister of India once again
He could not turn his eyes for the last 70 days. I also condemn the Chief Minister of Manipur for not being able to control the situation, being the head of the state. I would also like to condemn vehemently to the Chief Minister of Assam, being the Northeast Democratic Alliance chairman. If he could not control the situation, he could have resigned from the NEDA chairman. So brothers and sisters, today we are here and this protest will go on. I hope the Kuki brothers, Khasi, Jaintia, Naga and all the tribes, you will feel strong. We the Karbi will support you and we need your support also here in Karbi Anglo. So with these few words I conclude my speech. We have a lot of speakers here and with 2 months হৈ গ'ল মণিপুৰ ষ্টেটত কি চলি আছে সেইটো আমি সবেই জানে আৰু সেইটো কাৰণে আমি ইয়াত একতা হৈছোঁ আজি ইয়াত like we have gathered out here today like we to strongly oppose the government that communal violence মানে communal ভিতৰত কিবা চলি আছে মণিপুৰত আমি ভিডিঅ'টো দেখো কিমান চাৰ্চেছ বাৰ্ন ডাউন হৈ গ'ল মানে জ্বলাই দিলে ঘৰ আৰু মানুহকেইটা ডিছপ্লেচ হৈ গ'ল আৰু সেইটো 2 মহিনা হৈ গ'ল আমাৰ গভৰ্ণমেণ্টে একো ষ্টেপছ লোৱা নাই কেনে আৰু গভৰ্ণমেণ্ট আমি কিলো ফৰ্ম কৰিছোঁ গভৰ্ণমেণ্ট আমাৰ মানুহ মানে চিটিজেনছক প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ সেইকাৰণে আমাৰ যি কোনো ডিমাণ্ড বা ইণ্টাৰনেলি কিবা ইছ্যু হ'ব পাৰে সেইটো ছল্ভ কৰিব লাগে কিন্তু সেইটো কৰিব পৰা নাই আৰু তাৰ লাইক সেইটো সময়ত কি হ'ল আমাৰ উইমেনৰ কি কয় একটা এংগাৰখন উইমেনৰ ওপৰত উঠাই দিলে আমি ভিডিঅ'ত দেখিছোঁ মানে ইট চিমছ লাইক your blood is boiling you know if you look into that watch over that videos I am just speechless like I just like my blood was boiling like I'm sorry to see the use slang in this media platform but that is the fact communal issues চলি আছে womenৰ ওপৰত এংগাৰখন ওলাইছে মানে justice ki gupi similar statue in the name of Manipuri non Manipur long so incident dead but get that Karbi Anglong tame last one got incident there they pin benang le robi so government yang situ bongkang so kamperis ni tin bangke pandem lo lapen Manipur lo make central government tum state kening bangke immediately president part jam ko peace kaya te restore na ko labang so ada Manipur lang la kai kai ka so root cause nang tumpen ka thagam long ni ke theglong bangke ki jeng ke tum theglong la di kuki tum bang me thang right si ka chehang tum da democracy pu bom lo ke di democracy long ke right ki chehang ko hala da kuki tum ba inglong ari si do hala tum phan tame thang facilities ki people pe theglong lo la pen roads tame ka du ko ke do ka dore thek biglo la hai hui si la tum da administration ka chehang ke di la ke hang pu juk da reng nei ke te ka du ko ta hang bom lo ke no Nagaland long ENPO tum da separate administration ki hang lo la pen non June 30 ni si government of India pen bang chingki po ka di ENPO tum hanta la tum ta bang rat chehang lo Nagaland state do etlo people lo rat chehang tu ENPO tum la ke bang ta hala tum pali ni der ko si chehang in the same case in Manipur hala dakta tribes tum anke really long away hills areas is surrounding almost 80% of the land mass ke la ke tribes tum anke people no protect tum so hala dak administration ki pilo kheno ke la hello ke maite tum ko la tum ta bang si aphange tum Mongolian or son race la tum ta me bang kupine sti demand ho ga preke dolo tala tum ka chehang no pilo kheno ke la song government selang dunang pokadi la si to tele government
Peace ka restore it, the only option is to bring the president rule in Manipur. Isi alang memorandum abang so memorandum mapasi ke panong lapen kala so memorandum pipipen ko so na Manipur long peace restore di pala nilitum ke aja unan itu majakong pen kelang pen bang kelalo itu sar president sar jai ka karben memorandum kami prepare pon lo puki dong pen singwai ka dong pen si tribes di man singwai pen si je prime minister of India pan or governor la pen chief minister ang dengan DC of this Karbi memorandum ke pali nang po la pen so memorandum pali pen strict action energy lahay tami hala document so pinilele tum santon politically la pen la bangso ka tisong wen tum claim pon peace yung democratic way of tisong pagkalaki claim pon po not with guns and arms democratic protest kita